Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer flash-agi spécial, isi ad nuɣal ɣef le tirage au sort i d-yellan di Lqahira, di Le Caire, i tlemmast n wass, ass-akini, deg uzal-akini, anda yeffeɣ-d, akka d-tettwalim, dakini, teffeɣ-d JSK ad turar les quarts de finale, nettat akked lǧiran-nneɣ n CS Sfaxien. Turarin ara d-yili, lmatch ara d-yili, yezmer lḥal le 14 neɣ le 15 neɣ le 16 magu-yaki, 14 neɣ 15 neɣ 16 magu-yakini. Donc, d waki tirage au sort i d-yeffɣen. Est-ce que tura la JSK ad tizmir i Tunsiyen? Ad nwali, ncallah, bien sûr, ad terbeḥ. U ma tɛedda ar zdat, ad turar nettat akk d terbaɛt n, amek i s-qqaren, Coton Sport, i terbeḥ déjà la JSK, terbeḥ-itt normalement daki dihin, akk diɣenni l'AS Jarraf, Jarraf, yiwet deg-sent ara iɛeddin, donc la JSK, soit Coton Sport, soit l'AS Jarraf. Voilà d acu i d-yefka le tirage au sort akini, akken s-d-yenna Xalifa, yufi ssellima akkagi, yenna-d tamedduḥt timellayin, tamedduḥt timellayin neɣ tisekrin, normalement, tamedduḥt tisekrin, nniɣ-as, meɛna alamma yuddan ccix, aql-aɣ d Remḍan, bien sûr, ttmenniɣ-awen Remḍan lɛali, Remḍan n ṛṛeḥma, ṭṭeyyaṛen akkit, i la JSK, voilà, ad t-id-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen, ad turar nettat akked CS Sfaxien, l'aller din di Tunes, le retour dakini. Umbeɛd syin akkin, bien sûr, ad turar, bien sûr, imi ara d-tuɣal ar dakini, les demi-finales ma tɛedda la JSK, ad turar soit d terbaɛt n Coton Sport, tin irebḥen, Coton Sport neɣ l'AS Jarraf. Voilà. Wala kan yiwet ḥaǧa balak ad d-natiri la page Facebook n la JSK, nettat tefka-d lexbar belli akka d-tettwalim dakini le tirage au sort, tenna-d la JSK ad turar CS Sfaxien en quart de finale. D acu kan, en cas de qualification, le club aux sept étoiles affrontera pour le, ah, c'est corrigé, c'est rectifié, c'est bon. C'est bon, niqal, voilà, niqal nwala, icebba-d Rebbi, wala une erreur zgelli, hein, waki kan zemreɣ ad t-id-iniɣ. Donc, t'annonce-d la JSK, la page-ines, en cas de qualification, le club aux sept étoiles affrontera pour le compte de la demi-finale le vainqueur Coton Sport akk neɣ l'AS Jarraf. Voilà, nettmenni-as i la JSK ad terbeḥ di temlilit akini, ad terbeḥ timlilit akini, u ad tɛeddi ɣer les demi-finales. Ma tebɣam ad ǧǧeɣ ciṭuḥ le micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-yawi awal ɣef wayaki, neɣ ma ulac ad d-nuɣal umbeɛd tameddit akini, neɣ deg yiḍ akini, imahat di taggara n wass, ad d-nawi-t, wa ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef le tirage au sort akini, est-ce qu'il est favorable i la JSK neɣ ala, voilà, kul ma yella kra, ad wen-t-id-nawi par un flash spécial, kul ma yella-d, yeɣli-d kra, ad t-id-nawi. Donc, voilà, ad qqimeɣ ciṭuḥ s kra n ttṣawer, ma tebɣam ad d-tessiwlem, umbeɛd ad d-nuɣal tameddit akini, plus en détail, win yebɣan ad d-yessiwel. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nesɛeddi kra n ttṣawer, wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-yessiwel, wa t-id-neṭṭef, wa ad d-yini ṛṛay-is ɣef waya. Tanemmirt. Akka, ad ɛiwdeɣ kan ad d-smektiɣ belli tarbaɛt n la JSK teɣli di le tirage au sort i xedmen ass-akini di Lqahira, di Le Caire, i tmurt n Maṣer, di le siège de la Confédération Africaine de Football. Teɣli-d la JSK nettat akked Club Sportif Sfaxien n Tunes, lǧiran-nneɣ dakini, deg uḥric akini n les quarts de finale. Umbeɛd syin akin ar zdat, ma terbeḥ, ad turar d terbaɛt ara irebḥen timlilit Coton Sport akked l'AS Djaraf. Voilà, d takini i d la nouvelle n wass, yeɛni wayen d-itteddun ar la JSK, d timliliyin ara d-yilin, ama yezmer lḥal akken t-id-nenna le 13 neɣ le, amek i s-qqaren, le 14, le 16, le 16 magu akini ara d-ilint, ara d-ili temlilit akini. Ur neẓri ara tura 13, 14 neɣ le 16. Muɣlit ɣer akkagi. Voilà, d acu awen-id-iniɣ, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ad d-nemlilit, ad d-nuɣal tameddit, ma yella kra d ajdid, u diɣen ad d-nuɣal ɣer wayakini d leqdicat nniḍen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.